Ya cimbwi uko nakoko kuli ubwafya ubukalamba nganshi muli cino calo. Ku ncende ya cimbwi uku kwali mukwai umulumendo afuma kulya ku maofisi kulu bantu e, kuyaupila kwishilya ndemona ku banensu kulya ku cimbwi. Uyu tata ala mukwai lyonse tulakonkomeshapo kwali babo abantu ifintu fisumina bambi fye ne bangeli alibasumina nga alipepa ngati abombe incito apa Kuti watemwa no kutemwa. Ndesuula ubuteko bukaloleshapo, bulepelako ama license aba musango ifi aba kuti ati ibange lilababomfya bwino kuti batukuta ifya mano. Te balya bakoma abantu no kufunduma na pa nshima ku nkondwa. Alibeleshiba na alishinika na mashina lumo kasansala ka mulongwe. Shalikwata mukwai na mashina abalumendo nga alempamo umukashi akafwa ku kunaya ulukoma lukalepuka. Uku kucilume shikulu bantu mukwai aliima pantu no bwalwa bwine mukwai nabo bulakana abantu bamo bwakukana fye ati awe ubwalwa bwalikana. Aliima mukwai shikulu bantu aile mukwai mukubututa aya anwa mukwai ubwalwa bututa akanda omolokoso alekako mukwai kulumpyongo atimba kankram polokiyo mukwai D1 kasosolo akanda mukwai ingwegwe galamoxi mukwai batutu ilenda ilepya pembe nyenye mukwai nyungula imbeste nsubilai Umusunka shela kapala mashi kala shini mkwai dibala bozozo ala mkwai aisa timba babalaza umutumba tupa mkwai luntoponti isokoni mkwai atimbe ng'ondwa elo nomba akolo bwamupesha amano asakashila aisa lei kunta mkwai aitalansuka mkwai ekolonteka utuma kana tushalamo tumano natushalamo kung'anda ni kulya ekwisafika mkwai na pabakashi asangile bali kwishiko mwaishiba ku myesu uko twatuntuka tulekala bwino bwino kwishiko mulelanda nelyashi ishiko lya baume filya lya bashita tensaka abaume na banamayo abana nabeka nabashinguluka ishiko kwamba ukutuka nomba ukutila iwe ifyo wipika tafipya atendeka ukutuka abena mwakwe panuma afika akwata amaka e kwamba kwati fumako lelo nine nalaipika ne ukwisa afule ifya kufwala fye fyonse ukusotola fye kushala fye mukwai ulwende inama ulwa kwa Adamu na Efa ninshi tabalailuka ukuti ati baleba ubwamba. Abana cabapesha amano na bakashi cali mu ma 20 ma 19 koloko efyo babutukile mu mayanda bayatendeka ukupunda umiso wa bantu kwaisa icililo uku abantu ukubutukila kwati akantu panse apo bashikulu bantu kwishiko ukuya basanga fye cumi calesa na basunsumana bali fye mukwai mwi suti wa bulauni icakuti ati abantu yangu tata calikulile nabapamilemo amapi mukwai balipamamo Efyo mukwai babafwikile kanshi fino ndelanda lelo fya nsoni fyacitike mailo tabacifuma mukwai nabenamo umutwe naufina impumi naifina ala nga bwakukana ninshi bwalikukana abakashi nga batila leka ni leka pantu bulekutwala ukubi wanwa waposa amenshi waisundawilwa wanwa wasuka wasukila mwitoloshi ninshi bwalikana ubwalo buleleta umusebanya lyashi ilya mupamba.